mejuah-juah man banta kerina Moria, i ja pe kita ringan, meriah ukurta i bas kesempaten enda tetap ipasu-pasu dingen iarak-arak Tuhan kegeluhenta. E maka seh me paksana kita ngorati bahan PA Morianta i bas minggu si sekali enda. Ope denga kita ngorati Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertoton ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem kal ate kami, Tuhan, i teruh perkuah ate, Tuhan, sebab tetap itemani ras iarak-arakNdu kegeluhen kami wari tep-tep wari. Kesempaten enda, Bapa, nuate kami, guna ngerenungken kerna KataNdu, ngorati kerna KataNdu i bas bahan PA Moria kami. Mindo kami maka Tuhanlah si pesusur, KesahNdu si Badia, seh maka Kata Dibata si iorati kami, banci enda iangka dingen imengerti kami, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Amin. Mari sioge pustakanta si tersurat i bas 1 Petrus 4 ayat 7 seh 11, kuogeken man banta kerina. Pengurus si mehuli kerna pemere Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sabap keleng ate namburi melala dosa. Metemuelah kam alu la jungut-jungut, sekalak-sekalak selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, si iberekenNa erpalasken lias ateNa, arus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinalah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Jesus Kristus. Ia me si mada kemulian, kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Melala kal kalak si beragama, tapi la seh ku bas perbahanen. Melala kalak beragama, tapi la nyata seh ku bas perbahanen si mempengaruhi wari-warina. Ya, la padah lebe ndauh. Kita Indonesia enda saja, kerina masyarakat Indonesia adalah masyarakat yang beragama. Hari-hari besar begitu luar biasa. Tapi situhuna la kerina e seh ku bas praktek kegeluhen. E maka siidah nge maka kejahaten pe cukup tinggi, tingkat korupsi pe enda cukup tinggi, padahal perayaan-perayaan agama itu juga luar biasa. Labo agama si deban ngenca bage, ntah kalak Kristen pe mbue denga nge bage ateku. Ateku ngatakensa maka melala kalak Kristen ngaku jadi kalak Kristen, mengaku percaya kepada Tuhan, tapi la nyata seh ku bas perbahanen. E maka kegeluhen si bagi e lanai e ncidahken kemulian Kristus, justru e encurnaken Kristus. Kalak si ngaku tek man Tuhan, tapi adi labo teridah arah perbahanen, tentuna enda lanai jadi kemulian, tapi enda situhuna enggo encurnaken Kristus. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Uga gelah itandai kalak si deban, orang mengenal, orang tahu bagaimana Kristus itu. E maka adina sigargari 1 Petrus 4 ayat 7 enda, enda situhuna itulisken tupung kalak Kristen ngenanami kiniseran si mesangat i bas paksa si e erdandanken kiniteken. E maka persinget penulis 1 Petrus enda mpegegehi kalak Kristen maka ngasup tetap menjaga integritas selaku kalak si erkiniteken, gia sekali ngalaken kiniseran perbeben si mesangat. Sebab banci jadi, i bas kiniseran e banci erbahansa bene ukur, i bas perbeben e banci erbahansa bene ukur. Ya, man-man dah kam, kita pe bage nge. Ya, adina la lit persoalen kegeluhen, ya, kita labo siakap berat, ya, ketika hidup ini biasa-biasa saja, melakukan firman itu hal yang biasa bagi kita, tidak terlalu berat, la siakap berat. Tapi dikune reh perbeben, banci jadi kita pe enggo ragu, bahkan tidak mampu menjaga integritas sebagai kalak Kristen. Lanai jadi Moria dikune lit perbeben, dikune lit pinakit, dikune kegeluhen ekonomi la bagi ukur, ada kesempatan untuk melakukan kejahatan. Jangan-jangan kita pe banci enda tergoda. Lanai encidahken kemulian Kristus. Seh maka enggo bali saja ras kalak yang di luar sana yang belum mengenal Kristus. E maka i tengah situasi kiniseran, penulis 1 Petrus ningetken, kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Ngingetken maka, labo kai pe i doni enda akan kekal, tapi semuanya bersifat sementara, ndeher kedungenna. Bahkan kehidupan manusia juga ada batasnya. Enggo ndeher kedungenna. Segala sesuatu akan berkesudahan. Jadi termasuk pe kiniseran, perbeben si paksana inanami kalak Kristen i bas paksa si e. Penulis ningetken enggo ndeher kedungenna, ertina maka labo lalap ngenanami kiniseran. Enda pe ngingetken bahwa hidup ini adalah hanya sementara. Jadi baik e keriahen, entahkah e keguluten, tapi semuanya itu adalah bersifat sementara, akan ada akhirnya. Alu bage kai dage harus sibahan? Dage kuasailah dirindu janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. Bagaimana kita mengisi kehidupan guna encidahken kemulian Kristus, e mekapken arah ngasup kita engkuasai diri dingen peteneng ukur, maka ngasup ertoto. Ya, maka ngasup ertoto. E maka penguasaan diri ini adalah hal yang paling penting, ya. Kalak si ngasup engkuasai dirina nge, maka ngasup ia encidahken kemulian Kristus. Kalak si ngasup engkuasai diri, megati lanai kap terkuasai diri. Ya, kita tidak tahu, erkiteken persoalen, erkiteken tantangen, perbeben si berat, seh maka lanai ngasup kita menahan diri. Penulis ngingetken, sebagai kalak Kristen harus ngasup kita engkuasai diri dingen peteneng ukur. Jadi engkuasai diri termasuk nge enda i bas kerina paksa. I bas keriahen pe harus nge enda kita engkuasai diri, sebab banci jadi arah keriahen e lupa kari kita keriahen e rehna i bas Tuhan nari. Termasuk pe enda i bas keguluten, banci jadi adi lanai kita ngasup engkuasai dirita, bene ukurta, keguluten e lanai siakap lit serpang pulah, lupa kita kerna Dibata. E maka persinget si pemena ikataken, ngasup engkuasai diri dingen peteneng perukuren, seh maka ngasup ertoto. Ya, adi lanai terkuasai diri, banci jadi lanai teneng rukur, lanai lit inget ertoto, lanai lit kesempaten. Rusur kap banci kita bage. Erkiteken buena perbebenta, maka lanai singet ertoto, lanai singet mindo gegeh man Dibata. Siakap arah beluhta, kai nari nge harus sibahan, sibaba rusur gegehta kengasupenta. Arah PA-nta sekali enda, ya, isingetken kita jadi Moria si ngasup engkuasai diri. Ya, baik kita i bas ngerana i tengah-tengah jabunta, perbulangen, nandangi anak-anak, bage pe sangkep nggeluh i bas inganta erdahin, i bas temanta ras temanta sada kiniteken. Penguasaan diri. Ya, sebab dengan menguasai diri, peteneng perukuren, mengasup kita ertoto alu payo, rukur alu payo. E maka si peduaken isingetken, ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen, e mekapken alu sikeleng-kelengen alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Sikeleng-kelengen alu tutus. Uga kita nehken kekelengen. Maka banci itandai kalak Dibata si sembah kita e, e mekapken Dibata si perkeleng. Labo banci teh kalak Dibata e pembebas adi kita pe i bas kegeluhenta sebagai seorang yang penindas. Labo banci itandai kalak si deban Dibata si sembah kita e, e mekapken Dibata pemaap, padahal kita pe la pernah lupa kesalahen kalak si deban. Uga banci itandai kalak Dibata si sembah kita e, e mekapken Raja Penampat, di labo pernah sisampati kalak si deban. E maka ikatakenna, sikeleng-kelengen, radu nehken kekelengen. Enda palasna erdandanken enggo sialoken kekelengen Kristus. E maka sikeleng-kelengenlah alu tutus. Metemuelah kam alu la jungut-jungut. Ya, metemue alu la jungut-jungut. Jadi metemue enda pe termasuk nehken kekelengen. Ya, ai bas paksa si e isingetken, amin pe ngalaken kiniseran si mesangat, tapi sebagai kalak Kristen, isingetken penulis maka nehken kekelengen dingen metemue alu la jungut-jungut. E maka ayat si pe-10-ken isingetken pe man banta, selaku pengurus si mehuli bas pemere Dibata si pelain-lain e, ibereken erpalasken lias atena alu nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Jadi tep-tep kita ibereken Dibata pemere si pelain-lain, tapi bas kerina si e ipindo guna nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. La hanya guna kiniulin dirinta. Dibata mempercayaken talenta, kemampuan, perbedaan di antara kita, guna banci e nehken kekelengen, guna banci e nampati kalak si deban, guna banci e mereken kiniulin man kalak si deban, labo hanya kiniulin man dirinta. E maka ayat si terakhir ikatakenna, kalak si ngerana, ngeranalah ia alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinalah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Jesus Kristus. Adi ngerana, ngeranalah tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Arah pengerananta pe, kita enda ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Megati kita selaku Moria, ya, pengerananta pe lenga maba kejuah-juahen man kalak si deban. Lenga ngasup kita ngatur emosinta, baik e man anak jabunta ntah man perbulangen ntah anak-anakta. Seh maka labo ncidahken kemulian Kristus, tapi sekali enda iajuk kita maka pengerananta tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Alu bage dikune ntah sa anak jabunta lenga ia tandaina Dibata, ntah lenga ia semangat erkiniteken, tapi arah pengerana sebagai Moria si ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen, jumpa akapna ras Dibata arah ngerana ras kita. Tambah semangatna, keke ukurna arah ngerana ras kita. Sebab kai? Adi pengerananta e alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Jadi la mesui takalna ngerana ras kita. La patah semangatna si ngerana ras kita. Tapi kehadiran kita tuhu-tuhu sebagai gambaran kehadiran Allah. E maka adi nampati, isampatinalah alu gegeh si ibereken Dibata man bana. Alu bage ipuji ras imuliaken kalak Dibata arah Yesus Kristus. Ia me si mada kemulian seh rasa lalap. Senina-senina Moria si ikelengi Tuhan. Arah PA minggu enda isingetken maka kerina kita enda, dirinta enda, e me pengurus si mehuli kerna pemere Dibata. Dibata enggo mpercayaken pemere-pemerena man banta, uga kita e jadi pengurus si mehuli, guna nampati kalak si deban, maka ipuji ras imuliaken kalak Dibata si isembah kita. Amin ngalaken kiniseran ntah lit i bas keriahen, kita enda jadi anak-anak si berintegritas, janah enda me si perlu sisuanken nandangi kesusurenta, nandangi anak-anakta. E maka kita makeken, ncidahken kemulian Kristus i bas kegeluhen, janah arah e jadi sada pengajaren nandangi anak-anakta, maka anak-anakta pe nggeluhken kegeluhen si mehuli, si ncidahken integritas yang berkarakter Kristus i bas kegeluhenna. E maka kekelengen ni Tuhan, gia i bas kiniseran bagi pengalamen kalak Kristen i bas penulisen 1 Petrus enda, la e erbahansa ia ngadi ncidahken kemulian Dibata bas kegeluhenna, tapi i bas kerina paksa-paksa kegeluhen, ia tetap ncidahken kemulian Dibata. Jumpa kalak si deban ras Kristus si sembah kita e arah cara kegeluhenta. Itandai kalak si deban sifat-sifat Allah itu arah sifat-sifatta. Janah itandai kalak si deban biak-biak Dibata, sebab biak-biak Dibata e lit i bas kita. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bapa ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kesempaten enda arah katandu ipersingetindu kami, maka kami ncidahken kemulian Kristus i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Megati Bapa, bene ukur kami i bas ngalaken kiniseran. Megati pe Tuhan, lupa kami kerna kerina kegeluhen kami e pemerendu, adi kami enda i bas keriahen. Tapi sekali enda iajarindu kami, maka i bas kegeluhen kami tep-tep wari i bas paksa-paksa kegeluhen kami, baik e keriahen ntah kegeluten, ngasup kami ncidahken kemulian Kristus. Ngasup kami, Bapa, tetap menjaga identitas kami selaku kalak si tek. Ngasup kami engkuasai diri kami, peteneng ukur kami dingen ertoto man Tuhan alu payo. Sebab kalak si ngasup engkuasai diri nge si ngasup ncidahken kemulian Kristus. Janah isuruhndu pe kami, lako sikeleng-kelengen alu tutus, sabap kekelengen e namburi melala dosa. Ajar kami, Tuhan, nehken kekelengen, bagi Kristus enggo leben engkelengi kegeluhen kami. Dingen ajari kami, Bapa, makeken talenta, makeken pemere Dibata si percayakenndu man kami, guna kiniulin kalak si deban. Alu bage subuk i bas kami ngerana, ntah kami nampati, ipuji ras imuliaken kalak Kam, o Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, pengasup kami ndalanken kerna katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ngataken bujur. Amin. Sibar bagenda ngenca bahan PA Moria si ngasup kami nikapkensa, Tuhan si masu-masusa maka ngasup kita ndalankenca i bas kegeluhenta setep-tep wari. Mejuah-juah, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Salom.